Amagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwilizwekazi iAfrika siqale kummandla kaFayayo eDRC. Iqela lophuma silwe elisengelathungeni linye ne-M23 nelaziwa ngeCongo River Alliance libhengeze kubekwa phantsi kwezikrweqe ukuvumela inyoba yoncedo lwesisa kumaxhoba emfazwe egqugqisa kulo mmandla. Le mbumba ithi ayigxeleshanga kuthathela kuyo iBukavu ekumazantsi eKivu nanjengoko yenzile kwisixekokazi esikwimpuma yeCongo iGoma kwiveki ephelileyo nalapho bekunuka irhuluwa kubhodla oombayimbayi iimbumbulu zikhala esikhumbeni. Krwaqu eKampala eUganda kuqaliswe iphulo lokuthintela isifo i-Ebola nesele sisube imiphefumlo emithathu kuze kuthi ga ngoku. Udize oko umbutho wezempilo kwihlabathi iWorld Health Organization ngolwamarhanuka. Qaqatha qelele eNigeria. Imibutho yemanyano zabasebenzi zilunqumamisile uqhankqalazo obelucetywa lokunyevulela ukonyuswa kwamaxabiso ezoqhagamshelwano. Kungoku nje ezi manyano zibuyele kwisithebe sengxoxo norhulumente ukuzingela isisombululo kule ngxubakaxaka. Xa siqwela ingqokoqo eMzantsi Afrika, inkampani yamafutha iSosol, eyemigodi iAnglo American kunye nedayimani iDe Beers ziceba ukuvelisa idizili ehlaziywayo, renewable ngolwasemzini, kwiphulo lokunciphisa ungcoliseko lwesibhakabhaka. Phakathi kwemithi eza kusetyenziswa yimoringa kunye nobulongwe bezilwanyana. Idizili yokuqala ukuveliswa ngolu hlobo iza kusetyenziswa koomashini bakwaDe Beers ngaphambi kokusatyalaliselwa uluntu ngokubanzi. Oku kudizwe kwingqungquthela yezamandla nezimbiwa eKapa. Kwiqonga loqalazive bengqokoqo ndinguJoe Manciya. Qongqololo.